Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца вай дуьйцур ду вай цхьаволчун хуучун атта долуш, ца хуучун хала долуш цхьа кегий мерзамаш дуьйцур ду вай хӀинцалера урокехь. Масала, компьютер чохь вайн шорта файлаш хӀумаш гулъелча, папканаш хӀумаш гулъелча, цхьа файл я документ иза кара ца деш хилча, иза балхана йина поисковый система компьютер чохь. Поисковый система, пуск дӀайиллича, найти программы и файлы аьлла хӀокху гуш ю вайн, я компьютер или кхиболу папка-м дӀайиллича, хӀокху строка заголовок йолчу бухахь, хӀокху чохь язъян йиш ю вай. Вай лохуш йолу хӀуманна цӀе язйича карор ю вайн. Масала, упражнение аьлла язйор ю вай. Иштта документ хьакарадо цунна. Я хӀокху чохь язъян йиш йолуш ду вай иза. Английский хӀоттийна я русский хӀоттийна. Вай лохуш йолу хӀуманна цӀе язйича, Enter тӀе таӀайо вай, цо ца карийнехь, объекты, удовлетворяющие критериям поиска, не найдены аьлла яздина вайн. ХӀунда аьлча иштта название йолуш оцу компьютер чохь яц файл. ТӀаккха йоцуш ерг иштта карор ю вайн, йоцург ца карайо аьлла гойтур ю цо. КхидӀа дерг хӀун ду? ТӀаккха хӀокхахь правый нижний углехь вайн гойтуш сахьт ду вайна, тӀаккха таханлера число, месяц, год ду вайн гойтуш. Уьш нийса гойтуш дацахь, нийса муха дийр ду? Цу тӀехь правый кнопка таӀийна, настройка даты и времени аьлла тӀе таӀор ю вай. Изменить дату и время аьлла тӀе таӀийна. ХӀокхахь год нийса дан гӀерташ делахь, вай хӀокху тӀе щелчок йича, год тӀе хьадогӀур ду, иштта дӀаса а тухуш, год выбрать до вай. ТӀаккха месяц выбрать бо вай, тӀаккха ша числош хьадогӀуш, нийса число выбрать дича, и дерг дӀахӀутту. ТӀаккха сахьт нийсо гӀерташ делахь, хӀокху сахьташ тӀе щелчок йина, кхаьрца сахьташ дӀаса тухур ду вай. Минуташ тӀе щелчок йина, минуташ дӀаса тухур ду вай. ТӀаккха окей тӀе таӀийча, вай йина йолу настройка применить до цо. Кхин хӀун ду? Компьютера зависать дина олуш массарна а хазар ду вайн. Компьютер зависать дина бохург нохчийн маттахь тасаелча. Тасаелла бохург ду. Компьютер тасаелча муха хуьлу? Стрелка вай мышка дӀасайиллича, стрелка меттах болуш ца хуьлу вай. Полный компьютер тасаеллехь. Я отдельно цхьа программа тасаеллехь. Юкъера и программа вай еш йолу действина отвечать деш ца хуьлу иза. Масала, документ вай дӀадиллича, чохь вай язъеш долуш, цхьа кнопка тӀе таӀийча, цо действие еш яцахь, и программа тасаелла хуьлу, мышка болх беш хуьлу, и закрыть тӀе таӀийча, дӀа а ца къовлу цо, цхьа действие ца йо цо. Иштта хӀума болх бечу хенахь компьютер тасалуш хуьлу. Компьютера адамашна ма иза, цхьа ошибка йоцуш юкъахь хуьлуш яц и программа. Цундела компьютер зависать деш хуьлу. Нагахь санна дукха тӀех иза зависать деш елахь, тӀаккха компьютер цхьа галдаьлла ду цунна, я чу вирус яьлла хуьлу цунна, я цунна уже хуучунна проверка яйта еза. Компьютера иштта программа отдельно зависать динехь, вайн муха хуур ду? Вай хӀокху закрыть тӀе таӀийча, свернуть таӀийча, я кнопкаш таӀийча, цхьа, хӀинца хьан букваш ду гучудовлуш. Цуьнан цхьа буква-м гучуйовлуш хир яц, тасаелла хир ю иза. ТӀаккха вай дан дезаш дерг ду. Клавиатура тӀехь лахара могӀанехь Control через кнопку Alt, ши кнопка ю. И Control Alt тӀе таӀийна саца а еш, стрелканашна, право агӀор стрелканашна тӀехулахь Delete аьлла кнопка ю, DLT аьлла тӀеязйина. И ши кнопка тӀе таӀийна саца а еш, вай Delete тӀе таӀийча, Юха уггар лахара могӀарехь «Запустить диспетчер задач» тӀе таӀо вай. «Приложение» аьлла вкладкан тӀехь вай дӀайиллина йолу программаш гуш хуьлу вайна. Масала, вай дӀадиллина документ ду. Иза ду вайна гуш, я кхин йолу папка вай дӀаяьллахь, и папка гуш хир ю вайна. Иштта вай дӀайиллина йолу папканаш гуш хуьлу. Ва вай ма-гарра, хӀара папканаш работает боху цо. Цхьа а зависать йина яц церах. Зависать примерно тӀе а таӀийна. Зависать дайта хьовсур ду вай цара. Примерно зависать йича, хӀинца зависать йинехь, документ, масала, зависать йинехь, работает аьлла хир дац цигахь, не отвечает аьлла хӀоьттина хир ду цигахь. ТӀаккха вай не отвечает аьлла хӀоьттина долуш снять задачу тӀе таӀийча, хӀара окно дӀадаьлла вайн. Вай эццахь яздина мел дукха текст елахь, вай завершить сейчас аьлла тӀе таӀаяхь, и текст йовр ю боху цо. Вай кхидӀа дац, эццахь зависать йинехь, значит, текст вай юха набрать ян йиш ю. Завершить сейчас тӀе таӀайо вай, оцу компьютеро, компьютеран мощности хьаьжжина хуьлу иза, цхьайолу ма сиха дӀаолу цо, цхьаерг паргӀат дӀаолу цо. Иштта дӀаолуьйту цо. ТӀаккха компьютера полностью шайга зависать еш хуьлу. Иза ша полный компьютер зависать ма ца йо. ХӀокху компьютере болх бойтуш вай первый урокехь йийцина йолу операционная система Windows. И тасаеллехь, ерриге компьютер соцур ю вай. Вай мышка дӀасахуьйцучи указатели, вай стрелка, ша болчу лаьтташ хир бу, метта болуш хир бац. ТӀаккха клавиатура тӀехь цхьа кнопка тӀе таӀийча, клавиатура тӀехь действовать деш хир дац. ТӀаккха хӀун дан деза вай? Ctrl-Alt-Delete таӀийна, диспетчер задач чу довла вариант дӀаяьлла вай. Мышка болх беш бац вай, пуск тӀе таӀийна перезагрузка яйта агӀо бац, мышка сецна бу вай, клавиатура сецна вай. ТӀаккха системный блок ю вай, компьютер монитор юххехь йолу системный блок. Цуьнан латош йолу кнопкан юххехь хуьлу ши дукхахьолахь и кнопка. Reset аьлла тӀе яздина хуьлу цунна. Reset, перезагрузка бохург ду иза. И вай тӀе таӀийча, цу компьютере перезагрузка яйта. Эцу балхана йина иза, Windows зависать йинчу хенахь, тӀе таӀийна перезагрузка йойтуш. И перезагрузка вай тӀе таӀийча, хьалха санна вай дӀайиллина мел йолу программа цо дӀа а Ӏовлуш, компьютер дӀа а яйна, юха хьаллета иза. ТӀаккха вай язъян йолийна йолу текст яйна хуьлу вай, вай бина болх байна хуьлу, юха бан безаш хуьлу иза. ТӀаккха, масала, кнопка йоцуш хуьлу, масала, ноутбук тӀехь ца хуьлу. ТӀаккха цхьайолу системный блокаш тӀехь ца хуьлу. ТӀаккха хӀун дан деза вай? Кнопка латош йолу кнопка тӀе таӀийча, обычно тӀе ма таӀийнехь лата лата, юха тӀе ма таӀийнехь завершение работы хӀуттий дӀайойу-кх иза. Амма компьютер зависать йина йолчу хенахь эцу действино болх бийр бац. ТӀаккха дан дезарг хӀун ду? Ноутбук тӀехь, я reset йоцуш йолу кхин йолу компьютер тӀехь, я хӀинца тӀехь юкъа йолу моноблок олуш ю-кх. Монитор тӀехь ю-кх цуьнан системный блок, масала, цуьнан яц reset олуш йолу кнопка. Вай хӀун дан деза тӀаккха? Латош йолу кнопка тӀе таӀийна, 3-4 секундехь, 5 секундехь максимум вай сацийча а, компьютер дӀайойр ю вай. ТӀаккха дӀайой иза, дӀайийна жима собар дина, секундашкахь собар дина, юха тӀе кнопка тӀе таӀийна хьаллатор ю вай. ТӀаккха иштта, оьшуш дош доцуш компьютер зависать йина йолуш йоцуш, иштта пӀелг тӀехь перезагрузка шайтара, я иштта тӀе таӀош, тӀе таӀийна юьтуш дӀаяйар, цхьа сигӀаллехь доккху цхьаволчо, оза розетки чуьра хьалайоккху, я ноутбук пӀелг тӀе таӀа бойуьйту дӀайой. Иза шуна хаийта боху шуна, жёсткий дискан дика дац шуна иза, иштта лелош йолу компьютере жёсткий диск галдолу шуна. Оьшучу хенахь, кхин дам ца хилча, перезагрузка ца йича, ца волучу хенахь, дан дезаш ду шуна иза. Цкъа, шозза, кхузза, иттуза, ткъаузза, 30-зза гера, тӀетаӀайо гера яц иза гал, ну, даим шерашкахь лелош йолу компьютера, иштта лелош йолу жёсткий диск гал долу. ТӀаккха хӀокху юкъа далахьа, жёсткий диск ю, жёсткий диск оцу системный блок чохь хуьлуш йолу диск ду. Цу тӀехьа вай компьютере болх бечу операционный система цу тӀехьа ю. Вай цу тӀехьа мел сохранить дина, вай мел дина долу документ, вай дина долу цу тӀехь ду. Вай цу чохь мел, цу чу мел яьккхина йолу хӀума жёсткий диск тӀехь ю. И жёсткий диск галдаьллачул тӀаьхьа цуьнан практически дам дац. И санна долу жёсткий диск лохе, иштта цхьа перебрать деш, иштта цхьа тадо олу, цхьа хӀума дам до цуьнан, харжа езар йолуш ю, но хьан цу тӀехь йолу хӀумаш хьуна мел чӀогӀа оьшуш хӀумаш елахьа, уьш йовш ю-кх, дукха хьолахь йовш ю-кх уьш. Цундела лардан деза жёсткий диск. ТӀаккха хӀинцалера урокехь вай дийцинарг вай тоуьйтур ду. ТӀаккха шу Дала аьтто бойла, вай канал уьш шуна дӀасаяхьийта диц ма де, подписаться де, ша ца динчу, лайк таӀе, комментарий йита. Иштта Дала аьтто бойла шу.